Fi'n edrych ymlaen. A fi hefyd. Mae Russell yn ges. Good. Ed, Right. please, hurry up. Dim sŵn y ddinas y bysys a cheir. Well gan hwn fod gyda ieir yn hapus yn cerdded y ceiau hardd. Mae Russell Jones yn byw yn yr ardd. Croeso i hwb. Diolch yn fawr iawn. Croeso i hub. Ti wedi bod yn ymarferio North Walian accent yn arbennig i ti. Fi'n lico gog. Fi'n lico gog. A fi'n dysgu gog. Fi'n deall gog mwy. Ie, ma' no... Dwi'n meddwl bod ni'n ella'n siarad yn arafach. Da ni siarad y ffordd iawn, dwi'n meddwl. Oh, here we go. Y ffordd mae Cymraeg i fod. Oh, right, OK. Na. Mae pawb yn iawn. Yeah, this is what we're here for. Ers pryd oed ti'n cyflwyno byw yn yr ardd? Y rhaglen yma fydd y 5 rhaglen, 5 gyfres i ni fod y gyflwyno. 5 mlynedd felly? Really? Oes. Ti'n joio? O, wrth y modd, yn dod tad, yn do. Dwi'n edrych ymlaen bob blwyddyn am y Gwanwyn i cael cychwyn eto, da. Gwanwyn, spring. Ie, mae'n neis yn dydi. Ti'n gweld bob dim yn dechrau tyfu. O, ar ôl Gaea calad yn ymwneud lle dwi'n byw. Mae y Gwanwyn, da ni disgwyl yn fawr iawn i weld y Gwanwyn. Gaea calad, it's been a hard winter. Oh, I can imagine. Lle mae Russell yn byw. Oer ofnadwy. A gwynt. Mae gwynt mor gryn a dyma di chwthu'n wallt i ffwrs bia. Ydy mynd i gyd. Oedd gan Rys wallt hir. Mwng. Lyfli. Mwng. A dwi di sef i'r mwng. Pwy dorodd y mwng ta? A fi dorodd y mwng. Ti dorodd o dy hun? O, o'n i di gael gymaint. He cut his own mwng. Oedd o mor hir o'n i'n baclu drosto fo. Oedd o'n mynd ar y nerves i. Ti'n cyflwyno cyfres mewn Kenya i ti? Dwi di bod. Do, blwyddyn dwytha. Mis Ionawr dwytha. Nathon ni wneud cyfres o 4 rhaglen. Fi mynd i Kenya a Tanzania. Oh, ffantastig. Wyt ti'n mwynhau? Byw yn y byd. Do. Ond oedd o'n am profiad trist mynd i'r ola a gorfod o dona. Sad experience. Ia. Am fod, dwi'n licio mynd i'r la, am fod dwi'n licio gorfod ta tadd o'r pobl ydych chi'n cyfarfod wedyn. Ac yn Africa, oedd ti'n edrych ar brosiecta ynglyn â tyfu pethau. Sut mae pobl fatha fi, yr osgadfan, tyddynwyr, mewn ffordd, pobl sy'n efo llawer o bres, ni'n gorfod byw oddi ar y wlad a wneud y fawr i fe bys gynnyn nhw de. So, yn siarad gyda phobl who kind of live off the land mewn ffordd. So, the kind of like, you know, sut mae'n digwydd yng Nghymru, in Wales, a sut mae'n digwydd yn Africa, that's what it was. Oedd e'n neis. O, pobl diddorol, pobl cartrefol, pobl neis ofnadwy, oedd. Oh, babes, you look lost. I'm so lost. Mae o argo. I thought the gog was the way forward for me, but not this type of gog. I don't know where this is going. Well, I am picking up. No, fi'n deall tipyn bach. Oedd ti fel hyn rwan, puppy dog eyes. It was just a bead of sweat and dribble. Wel, yn ara 10 mae dal iar. Ond y wyll gythreiliog mae dal ceiliog. Wedyn. Os ni di ddall hynna, ni di ddall Cymraeg yn iawn wedyn. No idea what you said. He's just preempted our idiom of the week. Really? Beth yw idiom of the week? Ara 10 mae dal iar. So, ara 10? Ar y deg, every day? No. Slowly. Mae dal iar. Iar? Chickens? Yeah, so slowly. hens. Slowly you catch a hen. It's iar. Slowly you catch a hen. Yeah. And iarod is hens. Reit ta, beth am i ni weld? Beth sydd gan Ed i ddeud am ara 10 mae dal iar? Ddim ar fres ma pigo'r chicks. Rhaid symud yn araf ac ymdwyn yn slick. Pryd o fwyd fysa neud y tric. Ac ymdwyn yn barchus rhag gael kick. Rhag cael kick. Some dating advice yn fanna. I need some of that. Take some of that. In my life. Ti'n licio quiz, Russell? Dibynnu pa fath o quiz ydy. Wel, mae gennym ni gwiz cyfieithu. Felly, da ni'n taflu geiriau Saesneg at chdi i weld pa mor dda ydy Saesneg di, a ti'n cyfieithu. Mor gyflym a fedri di, iawn? Mi driau. Ti'n barod? Ti'n barod? 1, 2, 3, coni off. Hen. Iar. Harvest. Pas. Herbs. Cynaeafu ydy Cynaeafu, harvest. na chdi. Herbs. Perlysia. Gardening. Garddio. Acorn. Mes. Countryside. Cem gwlad. Birds. Adar. Water. Dŵr. Seeds. Hada.
Plants. Planhigion. Home. Cartra. Ooh. I think... Ti'n gwybod be? Nes ti ddechrau'n araf, slow start, ond nath y... Slowly, catchy hen. Ar y deg medaliar, de. Gan i weld, nawn ni ofyn i Edron. Faint gafodd Rys? Wel, dim ffys gyda Rys. 11 o bwyntiau. O, 11. 11. Nes i faglu'r un, do. Nes ti just dim Digo ond... fagliad ar un, ond. Da iawn. Oedd hwnna'n dda iawn. Wel, diolch i ti am ddod i gael sgwrs. Croeso. A welai di nôl i fyny'r mynydd na, I'll see him back up the mountain With where we belong. proper Welsh speak. Rwan ta, da ni wedi bod i weld mam Rys, Aunty Wendy. Na, fo. I weld beth sydd gan Aunty Wendy i ddeud am ei hogyn bach hi, hogyn bach. Hogyn bach. The moment you walked in, I wondered what you looked like as a hogyn bach. Gwyliwch. Gwni weld? Fy enw i yw Wendy Jones, a fy mab i yw Russell Jones. Russell yw hynna, mae o bron iawn yn 30. Cafodd Russell ei eni yn ysbyty Dewi Sant yn Bangor. Babi mawr iawn, pwyso 10.3 ounce. Dwi'n siŵr fydd pawb yn licio'r llun yma ohono fo, lle mae danos i ben eglinio bach cute. A dyma'i lun efo'i ddaint cynta. Oedd gynna fo ddiddordeb mewn garddio pan oedd o'n fach, pan nath o ddechrau bita pryfaid genwar, a rei pryfaid genwar yn ei bocedi, a fi'n angolchi ddillad o, a pryfaid genwar llond i bocedi fo. Un o'i ieir cynta, Russell. Sa chi ddim yn coelio faint o ieir dda ni'n cael hyd yn y bedrwm. Oedd o hyd yn cario'r ieir ar ei sgwydda, fatha pirates. Credu'r siai ofnadwy, Russell. Oedd o'n rhoi dipyn hyn pan nath o gael diddordeb mewn hogan lle, ond oedd y merched gorau gofyn tha fo, dwi'n meddwl. Dyma lun arall o Russell, pan nath o ddechrau gweu. Dipyn bach o ditches pet i Mrs Owen, y prif athrawes, wrth i fodd hefo fo. Fydd hwn ar y teledu, medda hi. Oedd e'n gwylio bob program, oedd e'n gwylio bob dim ar y teledu amdano fo, ac ar y radio hefyd, he. Cutie. Ti'n caru chickens as a hogyn bach. O, do. Hogyn bach? Ia. Ti'n dysgu? Hogyn bach. Hogyn bach. Iawn. Iawn mo. Hogyn bach. Fi'n gwybod. Dwi'n meddwl, de, bod i partner o Jen jyst yn cicio fo allan i'r cwt ieir. Get out of that cwt Dim yn gorfod, ieir. dwi'n mynd yn hun i weld nhw'n dod. Gai fynd. Wrth y modd yna. A diolch ti am ddod i gael sgwrs efo ni. Diolch yn fawr i chi am gael fi yma, de. A cofiwch wylio byw yn yr ardd bob nos Fercher. Yes. Ynde? Cofio. And cofio Twitter ar Book of Face. What's Facebook yn Gymraeg? Facebook. Gweplyfr, gwyneblyfr, I don't know. Facebook. Facebook. Cofio Facebook ar s4ec.co.uk/hub to get involved with Click. You can watch us whenever you want. And to watch us with subtitles. Get involved, guys. Mae'n amser am egwyl fach rwan, felly ymlaciwch. Weli chi mewn tri. Wel, A chi. A fi.